they see this man, what chapter 2, when they see what God has done, now you know, bakutel, several times. You can continue doing what is good, but in the figure, no kuyigada that ingaba lento uyenza qho ide yaziwe nalibandla ba uyamthwala lo muntu inhle ilungile but iyamvalela lo muntu ukuthi umthwala njani umuntu umse kuThixo phinde umvalele kuThixo umthwale benomonde automatically naxa ugodu kuphinde benomonde. Hallelujah. But what we hear ngoku emveni babemthwele kufika abantu abazele ngamandla kamoya abamkayo kwilevel yeTorah, because to understand the word of God is to know the Torah. Ufunda isibhalo ngokwe-understanding yenyama. It's a level of deep yobufarasi. Ufuna ukuqondanisa nabantu bekuThixo begcwele uThixo ubaqondanise ba hayi awukwazi ukwenzela ngolhlobo ngoba kaloku ilizwi likaThixo kukho limitations eziphuma ngelizwi ubona xa izalikhupha umuntu linobu like sauces yazibona ama sauces imarinatiwe and ikwenza bayoyike that you cannot go through this boundary. Now la madoda afika abakho comfortable ukuyazi that we are entering by the someone. Now uncomfortability yabo ibenze babey attention one thing kanye point number 1 ixesha sekulo God wants us to pay attention to one another. Pay attention to one another. Suva kamandi bawubane khona ungamboni nawe valeleke kuso. Pay attention, have an ear to listen kumzalwane wakho sekuxelela impilo, because you don't know kunampilo uthunyelwe into bawukhulule ntoni. Subona uqho, subona thina senza uqho silibele basithe asisalawulwa inyama. Yamazi uqho mamudeliwe ulobu ubona ummelwane molo ummelwane inormality siyaphuma kwinorm ngoku siyaphuma kuyazi busande. Sometimes uThixo uzakuvusa athi lozi zoyiqala ngo7 iservice abekho abantu, but as uThixo esitsho come prepared and start the service. You know ikhona abantu ibibekiwe kuwe but uyasilimita. Kanti awulazi uqophozela uThixo kukho umuntu azamthumela apha 7:30 ofuna uThixo but uhloniphe isimo seorder. Akho nto wrong ne-order nindve kahle bangcwele, but xa sikumoya siyagqitha siqophozela. As long ungazozisa confusion emzimbeni but uzawuzisa uqophozelo that umuntu aphume kule ndawo. Hallelujah. Now bathi ke ngokusiqale I'm not interested in ndoba yena befuna ntoni because lesazi limitation ba zezoba mabahlala ingciba. Anikwazi uthetha nge-limitations zomuntu because we are not representing Christ that is limited. Anikwazi ukugxila because understanding yakhe nesimo a program esiso limits him ukuba ahlale kule ndawo yoba xa ebona umuntu ukhupha isandla for amalizo. But wena mntu uthi ugcwele ngamandla kamoya, wena mntu uthi uselukhanyiselweni, wena mntu uthi uKristu umbonile and you can attest, awukwazi ukwenza kuba lo muntu esitsho. Now they say siqale because we want you to understand that today we are here to break the boundaries. Amen. Today, Loza,
size namhlanje sizobreak limitations. Zokucimba noba ivoice yakhe ijongeke ingathi incinci wena kunakuyibamba imic uhlabele. We are here to break those limitations. Because umhlabelelo awuhlelanga kubungakanani bevoice. Uhleli ekubeni ba kumele sinqule uKristu. We are here to break the limitations oba uthi I cannot come and say I thank you Lord ngento ndenzele yona. This is a place yokubantu bakaThixo bamngene kuye ngemibulelo nendumiso. Now uthi xa sikunika so this is what interests me. Sechilo ngicela ukwenza ngawe le demonstration loss. Uthi wambamba ngesandla. And mama ngesandla bam uplifter because what we have we are giving you. Amen. Who have you uplifted in the body of Christ? Samphakamisa njalo ngenayo noKristu. Ongekhoyo nasendlini kaThixo. Ongahlelanga nakusango likaKristu. Uzamphakamisa njani uxaka ukuphakamiso lapha next doku so sitilekese. Simple thing akwazi ukuyazi bani lapha eqhamu kwakho uyayidinga. Hallelujah. Now ukwenza kwabo kwaveza ungazi kwaba abaphakamileyo baphakathi ababamba izikhundla baqonda ukuthi kumele bayazi babeya hey umuntu nekangayazi athi uyayazi. When they see ukuba le ndoda seyitakataka they have moved from the comfort as nabe beyazi bazezabo tata and they shift, they follow to check are we seeing him really. And then when babembonile bamangaliswa and wanted to know ba kwenzeke ntoni uyabuya endlini kaThixo kubekho umuntu omangaliswayo ba kwenzeke ntoni. Sphokazi umazi 5 years ago endlini kaThixo akho movement akho change akho nothing because akho nto yenzekayo. And we think that the world will see ukuthi khona into yenzekayo. Why amehlo ethu evaleke kangaka singakwazi ukubona okwenziwa nguThixo. Hallelujah. Akwazi nokubona into ba lo umntana ndiyadinga ba ndimkhoshe ningakhange ndiappoint but uThixo uyanibonisa bayikhonto ehleli lo mntana nama ndimkhoshe lo mntana ndimqinise ndimomeleze kule nto ayiphetheyo kule nto ayiphathisiweyo nguThixo. Asking God that how can you help me Clento? Hallelujah. Now there is a spirit ekufuneka ibandla lidishane naso. The spirit of Pharisees and the spirit of not seeing what God is doing in the body of Christ. Manikwazi ukubona mama umfundisi ukuthi kukhona okwenzekayo. Dingahlali kwingqondo yami. Uthi lo Kristu xa bemekisa ukuthi lo Kristu obenimulele. Endibona bebe nomangala mfundisi wami bathi no, I didn't take the nail and put it on Christ. But immediately you reject to improvement yenziwa uKristu ebomini bomuntu. Do you know that you are putting him in the cross? Uyayazi lonto? When uvalela umuntu ofuna ukunqula uThixo, do you know that you are putting laa mntu to the cross? Ubethelela uKristu. When uvalela umuntu angazolungiselela efuna ukulungiselela, you know kuba kwizinto ubuziba kwenzeka nje ndiyafuna uyenza. But ukuthi hayi into yabantu abathile leyenzwa ngabantu abathile because unomona wokuvalela. Ndiyafuna ukuncedisa hayi mani lathi ndiyabawela nami udecorator mhlawumbe ukrwexwa ngumntu ndibawela udecorator kwenzeka hayi yami nomama wadikane kaloku into ncedile lathi ziyenzeka zonto. Siphazamisa abantu befuna ukuseva uThixo because our mindset igcwele ubufarasi.
Sikholelwa nokufika izolo. Siqala ukwazi kulomzimba but kuKristu kudala ukhona. Don't limit yourself. Come get involved. Babalwa. Get involved. Susibekela kude. Zazi ukuba ngomnye wamalungu omzimba. We need to come to the senses of breaking izinto, boundaries that we set so that abantu bangafumanela ugqobhozelo lokungena kuKristu. Mamudeliwe so phuma khakube nechance okuthetha nomthombo. You know mama sincedela nokuva impilo yomzalwane. Uthatha kuba umbone emhle ucimbe olive. So uThixo ngakonwabisa evekini ekubonisa umuntu awukwazi nothandaza ngayo ugcwele ulwimi ubone usenze awuyazi noba ubonisa i-attack that is coming to that person when ucimasela ulwimi loba u-involved lento because kugcwele ubufarasi kuthi ndifuna ukuthi ke bandla kukho ispirit uThixo afuna udilishana naso ukuthi sesizawuphuma phandle ukuze kubonakale yena. And when God helps you to do into kaThixo sukuthi ndi menzela umuntu aqonde ukuthi it's God that has sent you to do it as they have done it. Because bantu basafuna ukuqonda bangoPetros uPetros no oku akwenzekanga ngenxa yethu. It's because the faith that we have in Jesus Christ lo benimbethelele. Siyakuthanda ukukhombisa abantu ukuthi lumi. Siyakuthanda ukukhombisa abantu ukuthi sinqamla uThixo ukuba esenza. Siyamnqamla xa sikhombisa abantu ukuthi lumi. Who am I for bandicima ngayithatha iposition kaThixo ngenxa yokuThixo ekwazi unceda namhlanje ndimbone ubuhle bakhe. Who am I bandingayiowna mama uGqayiya imessage uThixo ayibekayo kum ndiyenze yami. Sekunika uThixo go and warn umzalwana ufuna umxelela because ucima yakho uphinde ngomso ucima uzawuthunywa uThixo. Abantu endihlala nabo mama notata ixesha elininzi ndithi if you say uThixo is willing to send anyone to do umsebenzi wakhe but uThixo afuna uyibona availability yakho. uThixo uvuse okanye mama uthanda ubhizi yapheka uThixo athi pray for this ubhizi but ufuna ukubona ba kulento ubhizi lembizi uzawukwazi uyicima hoye yena qala ungakwazi ucima uzayikhumbula ebusuku ungayikhumbuli uphinde xa uvuka uyikhumbule kuba udelile qala ungenzi uqala uzawuphinda uthunywe ntoni usenalana ukuyithunywa ongakanga uyenze. So you limit yourself. Moses ucima ukutheni manje ethenjwe ngohlanga. uThixo revealed to me that because ekwaze utyeka ngetholo into ebinotsha inga-ownwa mntu. Itholo ehlathi no one is owning that except God. But Moses had a heart yokutyeka kwitholo elitshayo lingapheli. Utyeka yintoni wena? Ndiyakuvuma naye uKristu utyeka yintoni ukuba uthi uma uthi use me Lord. It's not about that money. I avail myself. Ndakagcwele ezo terms. I avail myself. Use me Lord. uThixo ukuthela mangewethu bendithetha nazela uyamihle. Ayingomntana wakho awuyazi kuthwetha khawukwazi ukuyeka lento uyenza uthandazela uyamihle. Because mna ke ndi-curious kuThixo. Ndiye ndibuze mna kutheni uyibeke kum lento. Explain it to me so that ndingenzi ngokubona kwami. Hallelujah. Break the boundaries and make sure that if God you are with me, show me your ways
and the way that you want. Asizoseva ngoshumayela sonke. It's part of serving ushumayela. Asizoseva ngoshumayela sonke. Asizoseva ngo but awukwazi ungathandazi, awukwazi ungalifundi ilizwi likaThixo, awukwazi ungamnquli. Sizinto enqoma hayi zikeywords awunayo excuse kwethu. You are ought to do it. Noba ucimba wena xa uyenza uyazi uright ayo yakho ikaThixo yenzele yena. Amen. But sikhona izinto enqoma hayi le andikwazi. Hallelujah. Njengotshayela ukwazi ukuthi awukwazi utshayela manje. Hayi awukwazi. Hey man, ininzi lokwenza endlini kaThixo. When you want to serve, I want to break nje ezo principalities namhlanje bangcwele ukuthi never limit yourself in serving God, because when you limit yourself in serving God, you are not ready for the outside world. You are not ready. I am not ready, Mama Mswelando, when I'm not willing to serve, because ndizawufika ndenze ntoni phandle. Ndizawudinwa ngokanzoba nomonde, ndizawubhora nagcwala iclass, ndibe nomona mama seyigcwala, because ndenza into engekho kum. Wakhe wayehlala kwamalume enasitoni. Hlala kwamalume ufika kwabantwana bapha. Akumonela ubumalume nobubele kakhulu kuwe. Ufumana uthi hayi tata wengaqhelanga ukwenza wena nguwe ufumana kakho malume weske mina ke ndikhule ndingumntwana ovela malume lona malume abaphambane athi nansi, but balapha ufumana babafumana nzima. So xa ungayi-understand i-ministry uThixo akubizele kuyo ngoku kungekabikho bantu, ndifuna ukuthi zilungise so that when God starts doing his work, ube comfortable and be ready to welcome everyone. The brothers of Joseph was not willing to welcome Joseph because they didn't understand unento ayizisile into entsha. And akakho mamela mayiphumela lento xa kuzulu uzawuza nalento nayo uzawuza into engekhoyo edingekayo. Siyithanda gqithi sacela basisuka ezipracticing action enze intwenye. Lo funa sibe ingoma enye tata sokwazi. But we need basenze lento uThixo asibizele ku samkelane singavalelani kuba singa, because abanye bebenommangalela uthene zawutakataka akutakataka engcweleni. Khona nezo zinto tata umswe akutakataka engcweleni. Hallelujah. Because limitation in God. So we are free indeed. That's when Christ. Christ yinkululeko. Understand that Christ yinkululeko engunaphakade.